মহিলাটা দাঁড়া করাইছে, দাঁড়া করাই জিজ্ঞাসা যে আমরা বাইরে যাই। কোন বাইরে? মানে main road or মতো। আচ্ছা। তো তাই কইছে আমরা সোজা গেলে মেইন রোড উঠতে পারবো। তো আমরা গাড়িটা ঘুরাইতেছি, এমন টাইমে একটা ছাগল মারছে দৌড়। আমরা ধরছিও না, উপরে তো একটা মেয়ে লোক হুদ ধরে চিল্লি মাইরা কয়, "এই ছাগল নিয়ে ধরতে আইছো?" আমি বলছি, "না, আমরা ছাগল ধরতে আইছি না।" নিশ্চয়ই তোরা ছাগল ঘুরাইছো? না, যদি স্যার ছাগল ধরতাম বা ছাগল গাড়ি ঘুরাইতাম বা এরা গাড়ি পাইছি না, এরা জিজ্ঞাসা না যে আমরা ছাগল ধরছি নি। ধরতাম স্যার, তাহলে না ধরলে কেমনে তোমরা? আমরা ধরছি না দেখে তো আমরা বুক পড়াই স্যার, আমরা দাঁড়াই গেছি। দাঁড়াইলাম, মহিলাটা বলছে, "দাঁড়াও", দাঁড়াইছি। এরপরে মহিলাটা চার পাঁচটা পুরুষ লোক ডাক দিছে, এরা এসে কোনো কথা নাই, বার্তা নাই, স্যার, মারা আরম্ভ করছে। আগে মনে হয় স্যার চুরি হয়েছে, তো হেরা সন্দেহ মনে করেন চুরি আরম্ভ করছে। আমরা তো বরাবর কইতাছি, "ভাই, আমরা যদি চুরি না করতাম, তোরা অত কই এখন? তাহলে আমরা দাঁড়াইতাম।" যেন মারছে, আমরা এর হয়েছে। Telephone kaisa khobor mankha chini, GD office o sangsok ko, thana o thang khobor sokha je pun sikok hinwi, auto khungsa atok khaijak, police attend khaina bak nangnai hinwi. Hwnkhe mole chwng phaikha, TSR rok, oni TSR rok, Chachu bazar ni TSR rok borok nijino thangwi Chachu yamo, Gojo. Gojo. Borok thangwi borokno twi phaikha, hwnkhe bong camp o tongo. Hwnkhe ang oro phaimani pore, public rok bai kok sakha, public rok sao je, borok khokha. Hwnkhe khokha hwnkhe to FIR kaisa nangnai, chwng FIR nanai hinwi. Hwnkhe tabuk to kisu public gathering khai tongkha. Borok FIR riya, o je sikok hinjaknai rok se bong yago nango. Hwnkhe ain mutabik ang to rimaya. Hwnkhe tabuk chwng saka bai chini authority bai kok sai tongkha. Borok tong decision di. O khoknai rwkha borok ni sir? Khoknai borok Agartala side ni se. Hwnkhe bumung tumung rok to ang tabuk collect khaimaya kho, khlainai aste. Khorok bwswk borok khoknai? Khoroknwi. Khoroknwi. Borok phaimani hwnkha hwnkhe auto malkhung bai. Borok bongni statement moto khai to borok sao borok kathol ekta tip mankha, tip bo ongkhorwi pai borok yango thanani hinwi main road o kanani hinwi ongkhor phai bo. Hwnkhe phaimani pore hwnkhe bwrwi masa bono bwthari, bwthari, bwthari kha. Hwnkhe pore khai koyekjon chwla thangwi gathering khlai borokno sikok hinwi romwi bukha amo hai sa. Sikok hinwi romwi bukha sir. Gab ki serai serai de je bo. Na bole ang bo tak saimaya. Ang keboni pokho phano kwrwi. Public ni hoite, public ni hoite, public ni kokno bo joto soito hinmaya, ar bong kokno bang soito hinmaya. Acha. Thik ase, chwng inquiry khlai nainai, todonto khlai nai, FIR mankhe chwng register khainai, khaikha. Nwng khe kok sai nai sir borok bai, mane borok oro tamni bagwi phaimani? Subo. Mane o khongai rok khunjangai da, borok khe to sao Agartala ni reserve phaiphung Borkathalo. Hwnkhe Borkathalo ongkhorwi paiwi borok yango main road o kaithang sinai hinwi yang twi phaio hinwi sakha borok. Soi kok bok sikok, mane sikok yan sao, borok to sikok yan hinwi sao. Nono samani ta. Doha cha ambai sir.